Acha, hello, Pastor. Yes, good morning. Ami la kheti te aha karne, thank you so much de. Thik ase. To aji Naga Mountain Boy, Chings Pucham tai la kheti te ahi kena ase. Ajikali to ami khan la area te harvest season ase, dhan katia la na, jhum cultivate kura laga ase. To apni khan la area te to kina thakibo najani hoile bi, this month to moikhan la area te kati ase, to moikhan kiman kati ase, kinika kati ase, dhan mihin kura, sapa kura khan bi dikhai dibo, to ekta ekta sai thakibi na. So viewers khan, apni khan pra sai kena comments kuri dibi, apni khan la jaga te kinika, moikhan la jaga te kina na, blessing ola to suku pra thika to etu ase. To viewers khan kut kut jaga te thakile bi, apni khan pra mon di kena sai dibi koina tang koi di ase. Organic umbrella. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Chings Pucham, Naga Mountain Boy. Sabke welcome kuri ase ami la kheti te. Aji pra day 2 ase. Jua kali tu pani gira pra ami khan kam bhal pra kuri bole para nai. Etu pra aji ahi kena ase. Ami tu kali rati kheti te ghuma ase. Etia 6 AM ase de. Aro aji bi din bhal hoishe hoile toh, pani toh giribo nishina ase, hoile bi din bi bhal hoishe hoile toh, kheti katibo, aro moi la sathi didi khan bi ahibole ase. Aji toh manu bishi ahibole ase, aro aji thik din bhal hoishe hoile toh, kam bhal pra kuri na, dhan kati na, aro dhan jama kuri na, enia ami khan kam kura la dikhabole ase. Aro bishi bhal aro bishi interesting ekta hobole ase. Sai thakibi de. Keep watching. Sai lobi, bamboo shoot. Aji kheti te aha manu khan ke khilabole. Ekdam fresh ase de, etia wala. A to Z with time and hobo. Aji toh din bhal hobo de. Din bhal hole kam thik pra kuribo. Etu khan sob kati bole ase. Sabi, aji la special ase de. Morning de khai ase bamboo shoot aro murgi mangso. Aro uncle bi aishe morning de. Tai bi ahi kena bhat khai ase. Etia bungji na? Hoi, etia ase. Acha, tala uncle la bacha ase. Mas toh tai para dhura ase. Ami toh tahan la kheti te bhat khabole ahina ase. Chalo, ami khan tinjun morning la bhat khai ase, enjoy kuribo. Etu mas enjoy kuribo. Chalo, etu ase. Kheti dedicate kuribole, murgi ani kena ase, etu khabole ase aji toh. Khali pani nigirile bhal ase. Pani gira pra kam kuribole napari na ase. Chalo, murgi toh cholai dishe de. Cholai dishe. Kati na thik pra pakabole ase aji toh. Camera ke hilak kara na. Sai lobi. Pastor para bi ami la kheti te ahina he dhan kati ase. Bishi smart ase toh. Ai, iman ta kati ase, sabi. Hoi. Etia ta kopor te eko nai, ki ki ani na ase. Acha, bishi smart para kati ase de. Are. Aste aste. Aste aste katibi de. Thik ase. Ha, ba sob ha kai niki, kani ha kai niki. Etu kiba ase, purana kheti hoa para na. Purana kheti te nena thaki, norom norom. Notun kheti te kiba thakibo. Didi duijun bi ahi kena ase. Sabi. Bhal para kati di ase de. Acha, didi toh Konyak la ase de. Shinok kuma no nom nok. Mopong. Mopong na? Ami khan la kotha bi bhal para jani etia toh. Phum nishina ase tai toh. Ami la baba para, ta chutu baba para lua ase. Tala chutu baba la wife. Aro yate didi ahi kena ase, ami la kheti te modot kuribole. Bishi smart ase toh. Hoi toh. Bhal para katibi eji toh etu apni duijun bishi smart ase. Etu kheti sob khotom kuri dibi de. Etu khotom nohoile nohobo de. Etu kheti sob khotom kuri di. Cho. Ami khan charjun ahi kena ase. Ami khan yate charjun aro baba, ami khan panch jun ase. Mola baba bishi smart pra kati de. Ami logot bi smart ase tai. Kam kura te bishi expert ase. Etu khan sob ase de. Etu khan sob kati bole ase. Chalo, etu ase de. Aji eman bishi katishe. Etia toh mehen kura ase tin pra. Asol mehenat kuri kowa toh etu ase na, mehenat na. Hoi, hosa ase. Hey, town te thaka khan, eneka tuk pai kena ama baba khan pra, bosti manu khan pra pota khai ase na. Hosa ase o. Bishi smart ase to. Sabi. Ena kam kuri ase de. Etu sob mehen kuri na tin pra kerai dibole ase. Pani aha pra etia toh min kuri dibo. Subscribers khan, notun subscribe kuri dibi, aro viewers khan bi share kuri dibi. Chings Pucham, Naga Mountain Boy. Aro moi toh sound baki ase. Kam bi nokuri. Sabi, ekdam bhal pra kam kuri di ase. Aro friends khan morom pra, tala bi channel ekta ase de. Morom pra tai ke bi support kuri dibi. CMD vlog na? Yes, yes. CMD vlog kina ase tala, moi description te thali dibo. Morom pra support kuri de. Sai lobi de, ami la skill. Chalo. Chalo. Hey. Ami ena kam kuri de, hey. Sabi. Naga Mountain Boy la takat sabi to, hey. Ai, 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 ai. Thing ba japa la skill ase etu. Kashmir la yak nishina ase, hey. Bapre, bapre. Ai, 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 Nokia company ase na ki, tai to. Original. Hey. Mic khan khola pra ase na ki, hey. Hey. Kam to ena kuri to. Sabi. Etu ase ki Naga Mountain Boy, Chings Pucham. Longleng la YouTuber ase tai. Ajikali to, hoi. Harvest season howa pra tai. Ajikali to kheti la update kuribo tai. Sabi. Kiman enjoy ase na ena kam kuribole to, sabi. Hui. Sabi. Hui. Aji rati toh etu khotom kuri na rakhibo na. Try kuri ase. Etia toh last ase. Kheti te khumai ase. Kam kurile khumaise. Kam kuribo. Aya. Easy nohoi de. Easy nohoi. Okay. Pa nai toh. Rati olop bhal manu dikhi toh. Okay. Etu olai dibo. Etia toh bhal para khai dibo. Tan sob girai na philabo. Finally, khotom hoise de. Chapai na sob girai dise. Etia toh kali morning sapha kuribo. Dikra, tala chamara toh sob na philabo. Hoise. Aji rati karne hoise. Kali morning sapha kuribo aro. Sai lobi dhan toh eman ase de. Aji kati kena jama kuri na thing pra main kurise. Sob girai dise etia toh. Kali morning continue kuribo. Chalo, sob ke good night. Long bean pra bishi dukh pai ase, dukh di ase, olai dibo.